Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík Disembor 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Amerika zargói hoi boñr dedde. Furan boñr aijjó no fura, noiya boñr cúru óiye. Dini boñroré milaiyóre kiccú hotá hoiyúm, zeddúr fari. Kúdabo nizor buzí de héddur. Táibo óite fare beca beci buzé, ítarar ficottí tar beçi uwá nái, tar fuain cáin nino nái. Na beçiye dei fare tare, na fuainde dei fare tare. Mogor íte eén buza buzé de Rohingyar hamoré. Asé bout éilla gazathi wagaira ókkol eriya. Nizor hotá hoidde, foriyar hotá no. Nizor solla bad de, foriyar solla abat en hoddé bad no. Nizor solla ziyán asé, yían bizines, yían demak, yían ebadot, yían bout kiccú. Kiyá? Nizor dile hoódde jahannamot zala foribó, tóile ebadot gorgói. Nizor dile hoódde e hammán gorgói, faida faibi. Nizor dile hoódde gaza háiyos, matá gúraibó. Bal, ehón zaiyóre age fúno. Bormar mazé 148 zon manúic Bormar militariye tuli loiye. Bengili ókkol hoódde. Ki gili? Bengili ókkol en hoódde. Lekin aijjó ettalbis ókkol zará asé, Ingilic hotár mazé híinoré ettalbis en hoódiri. Furan, dheeñ ókkol, kuñir ókkol zará asé, tarátte aijjó hop no morer. Azzu hop mane azzu uriya, azzu no morer. Bormar militarittí ze niki hotá hoó, Bomu Zomin Thung, te hoódde, Bengili ókkol 148 zon Indonesiat foóñser goi, rastar doriyar mazé bácer de, kintu UN ókkole dase añáráre hóbor hoiyé, motolob, iní ciyaror, zin hodún modot sodot goré, insaniyotor ham goré, manúic iín añáráre hóbor hoiyé, añára tuli loiyí, 148 zon. Oinno oinno kiyé zodi añárar ijjotor nam dóri dhakiliyó Rohingya buli hoiyóre, mogor Bormar sorkaror ziba asé, íbaye hoódde Bengali. Bormar militariye ki hoódde, uggúa ekkán decór mazé sobse bora dhoóñr songothon ziba asé, songothon hoódde dol eriya, party eri, íba óilde military party. Íbattú baró dhoóñr part nái. Kiyá? Íbaye anare harílo, power harí loi fare, power maincóre diyó fare. Íba óilde military party. Híbar hotá hoói nái zodi Bengili ókkol en hoilé, añára Bengili de en hoódde óile, ei Rohingya hodún hoppúçu ókkol ziín asé, Rohingya hodún hoppúçu, hoppúçu hoóde, mane ki azzu aite aite fúçi giyói. Hop mane azzu uriya. Fúçi giyói. Hoppúçu ókkol ziín asé, ítara hoódde, añárar decór mazé age bicí cánti accíl. Añáráre Bangali hoitó de, iyára lariyuwa. Bicí cánti accíl. Añára zagaye zobine sola firaye tottí honó ekkán horon soiyó no accíl. Keriya soódde honikiyótte zodi bíça táile yíano tonno, honikiyótte zobin táile yíano tonno. Tui zodi Bormar kúol ódde óile tuiyó Bormar no. Eçé ki tui en hoódde? Yá ika pera kale duñror. Tui híinoré ki hoó? Hoódde zobin. Añára hoódde Bormat bicí cánti accílam, maa boin bicí ijjotot accíl. Kiyá hoódde? Maa boin bicí ijjotot accíl. Toi añára arailla farailla loi hoódde 400 fara bañdí diyé, itarar zoriya. Toi añára ín beggín cántit tákilam de none. Ó bekubor, bekubor de asé silsila ókkol zará asó, tuáñra Bengili en hoódde hone, decór dhoóñr part ziba asé íbaye Bengili, tuáñra Bengili óde. Yíanor motolob ki? Tuáñra Bangladecór Bangali ókkol en hoódde, Bengili ókkol en hoódde. 400 fara no, 1500 fara báñgi dile uddá. Óki no? Ebbar Bangali hoó loi, ebbar Bangali hoódde, yíanottú basi faillé, éilla farar 1500 báñgi dile uddá forok noforé. Sirif ebbar añár nam dóri añáre dhakon, añálla buliyóre bicí best point. Ó Nur Muhammod bái, wallahi behétor point. Nur Muhammod dóro, keén asós? Yián óilde goru uddá dáiboi hotá yián hoilé. Toi añáráre Bengali en hoódde híyan fúnibolla razi así. Lekin fara eri di, hijrot goríyoré, Bangali buzáiyoré, nizor asól Ruáingga ziyán añárar generally ekkán añárar nam asé, yían support goríbolla, yíanoré muhán goríbolla razi nái. Lekin farat yíanor mazé Bengali boni boni fúnibolla toiyar así. Gairot hoóde cis yían maar feçottú fore diya, añárar decór mazé, oinno oinno decót añárar dóilla, añárar decór mazé, e sular mazé de. Hoó, keén hoóde, coron zagat faní no dene toré, en hoóde, yían. Íin óilde cormor faní. Cormor faní. Zará niki 400 no, 1500 fara báñgi dile uddá. Ebbar Bengali hoódde, aijjó hoódde 400 báñgi en hoódde. Zudi 1500 fara báñgi di, dui cót doc kuri lak manúic mari féli, baade uddá ebbar Bengali hoódde óile, Bengali dhoóñr óibo aró. Kiyá? Uún bekkínottú baró yián dhoóñr de. Nizoré nizor nam dóri no dhakon, nize ziañta mora. Aññí ki de? Ziañta mora. Honó attú mama, honó ekkán hazor no goliyum. Añáre aññí, zudi se Bengali hoódde yíanottú zudi aññí basi faijjí de óile, aññí Bengalittú basi añár Ruáingga nam ziyán asé yían mozbut gorí loi faijjí de óile, tóile hé tokkonór mazé kuijjar uggúa, kuijja báñgile uddá añáttu guná aribó. Añár wotónot ki añáttu kuijja báñgge? En hoiyére. Yá zudi ekkán Bengalilla bóli óre zudi ei 400 fara no, Boumo zomin thunga aijja hoódde BBC r mazé, hoódde Bengaliye 148 zon, hoódde 55 zon accíl bóle, háñt zon hoódde mori giyói, refugee ttí, Bangladecór kemp ottí, Indonesia, Malaysia zargói de, Indonesia foóñsor goi de, héçe doriyat baade de, kintu hoódde Bormar military Boumo zomin thun tará basai loiyé hoódde. Bengaliye 147 zonoré, ancto zonoré. Haré? Bengaliré. Te héndilla farar 1500 báñgi zaile ki óiye? Ze zagar mazé añáre aññí kúalai no farir, añár fua fua kúalai no farer, añár zobin zobin kúalai no farer. Há, uitaráttu ín háraf laibo, zaráre córmor faní no de. Córmor faní zaráre no de. Ín nizor hotá nize, ar zonoré hoçé hoó. Dusra arekkán, noiya dalal ar uggúa neille. Zará Amerika zaibou bolla bafor foóila cúrot, Allaye no goró kossé zudi zai faródde óile zo, añára tuáñra zoródde no zoódde añára mana no gorír. Bol, Amerika zaile de pelin loi zaiba de. Faní zan loi zoódde yián ekká mana goijjílam age, yián no gorír. Kiyá torgín tui, torgín yián tui besi háile hágoi, sói háile hágoi, keriya di háile hágoi, yá mone hoilé kuri besi felailé besi felagoi. Tottí Allaye ziyán diyé yián bade toré arekkán no dibou, e ekkán diyé de. Torgán tui mone hoilé besi hágoi, sói hágoi, keriya di hágoi, háiye óile, e damej boni boói táibi de. Te hétolla boóut mana gorí saiyí za, no mane, no fúne aró bec za, za, za margói. Ehón noiya ziíne hodúne de asé, onora Amerika zaibolla 2 lak, 3 lak tiyar dóre dalalore dór. Kiyé 2.5 lak dór, kiyé 3 lak dór. Toi tuáñrare eçe interview aibó, tui aijja tiyagún de, hailla uggúa interview aibó. Ibá hondilla hol soya. Tui aijja tiyagún de, toré eçe hailla interview aibó. Interview aile mottor, tor nam garam lekí félna dasána loi zaibó goi. Aijja 50,000 de, hailla interview gorí gile goi, foóru interview gorí gile goi. Toré, toi ar 2 lak dis, 3 lak dis, en hoiyóre. Uitú uggúa nogod tiañ loiyóre zargói. Interview íba dile tiañ dibála foribó de. Baki híntu amor aile tuñí zai faribá de hol hondilla soya. Hontí Amerikat zudi biza aiyé tuáñralla, tuáñra zaibou golla, tui zai faribá de. Óine? Noóile zai no faribá. Toi héto din fán entezar goró, baki di feçái faron no faron, ín añárar ektiyar no, tuáñrar interview diyóre baade, tuáñrar interview zodi zuit laile, tuáñrar viza aile, tuáñra zai faribá. Tiañ hoçé giyói, tiañ ibá duruk goli giyói, tuáñrar 2.5 lak, 3 lak. Keéngorí di felor tiañ ibá, noiya dalal boniyóre keéngorí di felor. Ubáttu hom aró, ibáttu aró bicí. Keéngorí dór noiya dalaloré 2.5 lak, 3 lak Amerika zaibolla. Tóile manúic zibá tuáñre interview goittó aiyér, eçé na híba UN or manúic, na híba Amerikar manúic. Híba uggúa rong sainga mikká, uggúa Ingilic hotá zane de, uggúa kiccú, kiccúta. Rong sainga mikká tor amore Ingilic hotá, Ingilicor eçe foida óiye de, íba uggúa héndilla Ingires manúic, íba honó UN loi baza nai. Híba honó Amerikar giya loi baza nai. Hotá buzó né? Hé, Rohingya koumor hál haliyotoré buzé. Héndilla uggúa manúic ai tuáñre alga maincé interview loibó de. Na tuáñr unti amor aibó, na tuáñr kiccú óibo. Na unti amor aibó tuáñlla, zaibolla Amerika, na ar kiccú, na ar interview, na tuñí zai faribá, tiañ wale uite cutti. Kiyá? Manúic uggúa 10 zon, 20 zon zeçé zaibou buli hoór, mace, bosóre 1000 manúic loi zaibou. Ek bosóre 1000 manúic loi zaibou, ziín zaibou en hoór. Híin Malaysiar mazé manúic loi zaidde tuáñra dekódde. Data híin héçe di félaiyé. Híntu zare zare select goríbou, hítare hóbor dibou, hítare interview banaibou, hítare dhakibou, endilla óibou de. Héçe huni ki át golai diyóre kessú gorí faitto, Malaysiar mazé e bosór giyé de íte, fóti fóti Amerika zaigói faitto. Há, kessú manúic zaigói faijjé, girza wagairat mazé zara keter ter haçiyóre, oñçi toñçi átot di, ar endilla, dase dua uggúa, dene edde bane, ekule edde ekule, uore edde nise mariyóre, héndilla Kiristanor zatot faraiyé de hítara zaigói faijjé, hítarar lis age. Kiyá ere kula hale kemot mazé tarar kessú manúic asé Kiristan, Rohingya zat. Ar kessú baáre yó asé, kemor nam di baáre táikke de. Tóile e manúic ín zagó forer, loi zaibóu goi ítara. E manúic ínoré loi zaite, unti yó kessú loi zaibóu. Agreement óiye de yían. Tará zait faribóu de bolke. Ar tuáñra zodi endilla oddóre zai faror, ar tuáñrare banai no faillé yó, tuáñra elóm hoddúr foijjé saibóu ítara. Tuñí moloi né, tuáñr lis nái. Tuñí moloi né, tuáñr lis nái. Tuñí duniyabi elóm foijjó de né, tuáñr lis asé. Kiyá tuáñr lisor mazé fargarai faribóu manúic. Duniyabi elóm foijjó, tuñí din loi dur taaluk ar nái de ítara hoi faredde. Uba interview loi baiccót zai faror. Kiyá? Generation uggúa faraite faraite tuáñr din yían zaibóu goi de. E battó battó, háttó háttó, zin ekka ekka din asé, birbijja birbijja, ín zaibóu goi de. Tui ítara ókule farai zaibóu goi de. Hétolla tuáñre loi zaibóu. Ar endilla Boalkálir dhem loi óileyó hítarare yó loi zait fare. Héen loi óileyó loi zait fare. Baki só zo. Mana no gorir. Mana keéngorí goríba ar zonor mon. 2.5 lak hoódde, 3 lak doódde. Óite fare. Bilar bái kiyó sikka siri zodi atikka sikka sire, tóile híte zaigói faribóu. Unti lis aile, mogor interview lodde ítar hono ham nái, yián kiyal goijjó. Tuñí yó borbad, tuáñr thiañ yó borbad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.